A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv taux ndau waac Cuotv I^yipv nyei sou oc, mbuo gorngv taux Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh gauv za'gengh kouv, zoux gong hniev nyei, oix zuqc muangx hungh nyei waac. Hungh yaac da'maanh da'maanh nyei hnangv naaic hoic ninh mbuo oc. Dangh mbuo gorngv taux deix jauv, dangh mbuo zinh naaic gorngv taux naaic nor, mbuo mbuox dangh mbuo mienh muoz-doic se gorngv haaix dauh mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo yiem naaic lorz mienh waac muangx duqv nyei oc. Se yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz se maaih naaiv nyei siec hnoi oc. Hnoi-hnoi maaih mbuo mienh nyei waac. Maaih deix m'jangc gorngv, maaih deix m'sieqv gorngv, hnangv naaic tiuv jienv gorngv, mbuo haih lorz muangx duqv nyei oc. Mbuo gorngv taux ndau waac jiex daaih wuov nzunc Ziouv mbenc nyungc-nyungc za'gengh longx haic oc. Ninh mbenc mienh, mbenc sic, mbenc cong-mengh. Dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baac mienh zorqv dingc ziec nzangc jaax, zuqc mienh baac baac zoux doz bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baac mienh hoic ninh, ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex, ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, diex kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv caux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. yie kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginx bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo teix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Yiutai Mienh yiem ganh norm deic-bung zuqc zoux nouh gauv kouv nyei jauv oc. Jiex daaih mbuo gorngv taux Ziouv mbenc naaiv dauh dorn, haaix dauh dorn, ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc mbuo jangx duqv nyei fai? Zeiz nyei, Ziouv mbenc Mose nyei maengc. Oix mbenc Mose nyei maengc ninh liemh diex maac mbenc ziangx nzengc. Mose nyei diex maac i dauh zungv benx Lewi nyei mienh. Liuz naaiv norm ziangh hoc mbuo gorngv taux Mose ninh hlo daaih, ninh mingh caux hungh sieqv yiem, ninh mingh caux ninh da'nyeic maac yiem. Ging-Sou gorngv taux Mose hlo daaih maaih hnoi nor ninh ziouc cuotv mingh mangc caux ninh juangc fingx nyei mienh. Ninh buatc ninh mbuo zuqc hoic zoux gong kouv haic. Ninh buatc i dauh I^yipv Mienh mborqv dauh Hipv^lu Mienh. I dauh I^yipv Mienh gaeng jienv mborqv Hipv^lu Mienh. Hipv^lu se caux ninh juangc fingx nyei mienh oc, benx Yiutai Mienh. Dongh caux ninh juangc fingx nyei mienh wuov dauh ninh buatc zuqc wuov deix hnangv naaic i dauh gaeng jienv mborqv, ninh ziouc liemh zeih, liemh zeih mv buangv hnyouv aqv, liemh zeih qiex jiez yaac korv-lienh Hipv^lu Mienh. Mose ziouc mangc naaiv mangc wuov, ziouc buatc mv maaih haaix dauh mienh. Ninh ziouc zorqv wuov dauh I^yipv Mienh daix daic ziouc biopv jienv sai-ziou ndui bingx jienv. Ninh bingx jienv mborqv mienh daic liuz zorqv sai-ziou, ninh ganh wetv kuotv zorqv sai-ziou biopv jienv liuz, ninh hnamv daaih mv maaih dauh hiuv. Da'nyeic hnoi, Mose aengx cuotv mingh mangc. Mv nzunc ninh mingh buatc ndau waac Hipv^lu Mienh, i dauh zungv Hipv^lu Mienh yiem wuov mborqv jaax. Ninh ziouc naaic gaax wuov deix i dauh, ninh ziouc naaic zoux dorngc wuov dauh, Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv mborqv jaax fai meih zoux haaix nyungc ga'naaiv caux ninh juangc fingx nyei Hipv^lu Mienh yaac zoux haaix nyungc ga'naaiv mborqv ninh? Mbuo juangc niaa, mbuo juangc fingx niaa, juangc fingx nyei mienh niaa. Beiv hnangv mbuo lomh nzoih benx Iu-Mienh orqc, mingh haaix ndau ndeic mbuo buatc ninh mbuo lomh nzoih nzaeng jaax mborqv jaax, mbuo haih gorngv ninh mbuo gorngv, Meih mingh mborqv ninh zoux haaix nyungc? Ninh caux meih juangc fingx niaa, mbuo lomh nzoih benx mienh niaa, mv dungx mborqv jaax nyei waac. Hnangv mbuo domh mienh njaaux fu'jueiv, Mbuo i muoz niaa, meih mborqv meih gorx zoux haaix nyungc ga'naaiv nyei waac. Mose yaac hnangv nor zoux. Wuov dauh mienh dongh waac Mose naaic gaax ninh, Meih mborqv ninh zoux haaix nyungc? Mbuo lomh nzoih juangc fingx nyei mienh niaa. Wuov dauh ziouc dau ninh gorngv, Haaix dauh orn meih daaih zoux yie mbuo nyei siemv zuiz jien gunv yie mbuo? Meih oix daix yie hnangv meih daix wuov dauh I^yipv Mienh nor? Liemh zeih gorngv ziouc liemh zeih haeqv zuqc Mose oc. Wuov dauh mienh naaic gaax, Haaix dauh paaiv meih daaih benx siemv zuiz nyei jien? Haaix dauh paaiv meih daaih gunv yie mbuo? Meih mborqv yie hnangv hnoi meih mborqv wuov dauh I^yipv Mienh daic wuov nor? Mose ziouc liemh zeih gamh nziex gorx, ninh ziouc hnamv, Aa, yie zoux nyei sic ndongc haaix zungv maaih mienh hiuv mi'aqv. Yie gaav laaic zoux yie ganh bingx jienv mborqv, yie ganh bingx jienv biopv liuz sung mi'aqv. Mv baac ih zanc dauh mienh hnangv naaic gorngv cuotv daaih, ninh ziouc liemh zeih gamh nziex haic. Liuz ninh gorngv taux Faalo Hungh haiz naaiv deix sic ninh oix daix Mose. Liuz hnangv naaic Mose ziouc gamh nziex daaih ninh ganh ziouc biaux mingh, ninh mv yiem I^yipv Deic-Bung aqv. Ziouc biaux mingh yiem yietc norm deic-bung heuc Mi^ndien Deic-Bung. Taux wuov ninh ziouc zueiz jienv wuov, yiem wuov nziaauc. Liuz yiem naaiv norm deic-bung nyei ziangh hoc, Mi^ndien Mienh deic-bung se maaih wuov, maaih dauh sai mienh, zoux ziouv nyei sai mienh, ninh maaih siec dauh sieqv yiem wuov. Mv deix siec muoz-sieqv se haaix zanc yaac cie wuom doz buangv wuom-zoh bun ninh mbuo nyei die nyei ba'gi yungh guanh caux yungh guanh hopv. Hnangv naaic aengx maaih guanh dongh wuov mangc yungh nyei mienh daaih zunc naaiv deix siec muoz-sieqv biaux. Haaix zanc yaac zuqc wuov deix zoux hnangv naaic zoux hoic ninh mbuo nyei, zoux doqc ninh mbuo. Hnoi Mose zueiz jienv wuom-kuotv ziouc buatc wuov deix mienh ziouc daaih zoux doqc mv deix siec muoz-sieqv. Mose ziouc jiez sin daaih tengx naaiv deix sieqv cie wuom bun wuov saeng-kuv hopv. Wuov deix sieqv Ziouc a'hneiv gau maaih m'jangc dorn tengx ninh mbuo cie wuom, yietc gau ninh mbuo lauh nyei zuqc waac maaih ganh dauh mienh daaih zunc ninh mbuo zoux doqc ninh mbuo mv bun ninh mbuo cie wuom wuov nyungc wuov. Mose tengx liuz mv deix sieqv, mv deix sieqv ziouc nzuonx biauv mbuox ninh nyei die gorngv, zungv mv gaengh duqv mbuox. Ninh die ziouc naaic gaax, Ih hnoi mbuo yaac zuqc hungh ga'naaiv nzuonx ndongc naaiv nziouv? Ninh sieqv ziouc gorngv mbuox ninh die muangx gorngv, O die, ih hnoi ndau waac maaih dauh mienh nor daaih tengx yie mbuo cie wuom bun naaiv yungh caux ba'gi yungh hopv aqv. Yie mbuo ziouc duqv nzuonx biauv nziouv. Ninh die ziouc naaic gaax ninh mbuo, Haaix nyungc mbuo yaac mv dorh jienv ninh daaih? Mbuo hnangv daaih nor guangc jienv ninh nyei wuov, ninh yiem haaix? Gaanv mingh heuc ninh daaih naaiv nyanc hnaangx. Liuz ninh sieqv ziouc tiux mingh heuc Mose. Mose yaac za'gengh a'hneiv nyei ziouc gan jienv ninh mbuo daaih taux naaic, daaih yiem naaic orqc, liuz caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Liuz aeqv, yiem lauh deix, mv dauh sai mienh zorqv dauh ninh nyei sieqv bungx bun Mose longc zoux auv. Mose ziouc yiem naaic caux ninh ong-daa mbuo yiem naaic goux ba'gi yungh lo haaix. Liuz ninh yiem wuov ninh yaac maaih auv-jueiv, maaih ninh ganh nyei jaa. Ninh yiem wuov lauh nyei. Liuz nqa'haav lauh nyei camv hnyangx, I^yipv Deic-Bung nyei hungh diex guei seix mi'aqv. Dongh waac zoux doqc zoux hoic ninh yaac hiuv duqv ninh sic wuov dauh hungh daic mi'aqv. Liuz nor, I^saa^laa^en Mienh yaac za'gengh nzauh haic, kouv haic. Ninh mbuo yaac qaqv nyiemv jienv heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Liuz Ging-Sou gorngv, ninh mbuo nyiemv jienv heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo, Tin-Hungh yaac haiz mi'aqv. Tin-Hungh haiz ninh mbuo njunh yaac jangx zuqc ninh caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv laengz jiex nyei ngaengc waac. Tin-Hungh mangc I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh mbuo nyei kouv-zingh yaac korv-lienh ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, Mose biaux mi'aqv, mv benx hungh sieqv nyei dorn. Ninh biaux cuotv ganh norm deic-bung mingh yiem mv norm deic-bung, Mi^ndien Mienh nyei deic-bung. Mose mv yiem, mv baac Tin-Hungh corc muangx duqv haiz Yiutai Mienh nyei qiex. Jiex mingh mbu'ziex hnyangx yaac baac, Ging-Sou gorngv, wuov deix I^saa^laa^en Mienh nzauh haic, njunh jienv yiem, laaix ninh mbuo zuqc zoux nouh kouv haic. Ninh mbuo nyiemv jienv heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Tin-Hungh yaac haiz mi'aqv. Tin-Hungh muangx haiz mbuo nyiemv nyei qiex. Tin-Hungh muangx haiz mbuo jouh ninh nyei qiex. Tin-Hungh muangx mbuo heuc mbuo tov nyei qiex. Tin-Hungh haiz liuz, Tin-Hungh yaac jangx zuqc ninh laengz nyei ngaengc waac. Zinh ndaangc ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, dongh mv gaengh haih maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc, Ziouv laengz ngaengc waac bun ninh mbuo. Ziouv laengz ngaengc waac bun Apc^laa^ham gorngv, Meih oix maaih zeiv-fun zeiv-faqv buangv naaiv lungh ndiev nzengc. Yie oix ceix fuqv bun meih, liuz lungh ndiev mienh yaac oix laaix meih duqv fuqv. Se gorngv Ziouv benx ndau wuov mv maaih maengc nyei Ziouv, mv maaih m'normh nyei Ziouv, mv maaih m'zing nyei Ziouv nor, mienh heuc baeqc baeqc heuc, mienh njunh baeqc baeqc njunh, mienh nyiemv baeqc baeqc nyiemv, meih ndongc haaix nyei nzauh, nzauh taux mba'nziu oix nqorqv oix mbaaix, yaac mv maaih haaix dauh buatc. Mv baac naaiv dauh Ziouv maaih maengc nyei Ziouv, ninh benx lungh zaangc nyei Ziouv. Ninh zeix maanc muotc cuotv daaih, hnangv naaic ninh hiuv duqv nzengc mbuo mienh. Ninh hiuv duqv nzengc maanc sic. Liemh mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, mangc mv buatc. Liemh mbuo nyei m'normh haiz jiex caux mv haiz jiex nyei nyungc-nyungc ga'naaiv Ziouv zeix daaih. Hnangv naaic Ziouv muangx duqv haiz Yiutai Mienh nyiemv nyei qiex, tov nyei qiex. Ziouv yaac jangx taux ninh laengz nyei ngaengc waac. Zinh ndaangc ninh laengz waac bun haaix dauh? Bun Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv, gorngv, Meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv mingh zoux nouh douc liuz, dinh hnoi yie oix dorh ninh mbuo cuotv naaiv norm deic-bung daaih, dorh ninh mbuo mingh yietc norm dongh waac maaih nyorx maaih mueiz-dorngh liouc jienv nyei deic-bung, dongh waac zuangx haaix nyungc yaac ziouc, zuangx haaix nyungc yaac nzueic, kuh lorz nyanc nyei deic-bung. Yie oix dorh meih mbuo mingh norm longx haic nyei deic-bung. Ziouv ninh maiv la'kuqv. Ih zanc Ging-Sou gorngv, ninh jangx zuqc ninh laengz nyei waac mi'aqv. Ziouv yaac mangc, Ziouv yaac hiuv, Ziouv yaac haiz, liuz Ziouv korv-lienh ninh mbuo. Aav dangh mbuo dingh dangh muangx dangh nzung oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh lorz jiex zorngv gauh fai nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeix bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoqc Dorn. Yie daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv haih mbenc nyungc-nyungc sic. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Njien-youh haih zoux hoic mienh. Hnangv deix nor hoic, njien-youh nyei mienh mv hiuv duqv kouv, mv hiuv duqv gorngv oix zuqc fiqv ga'naaiv, mv hiuv duqv gorngv oix zuqc zoux cingx daaih duqv nyanc, mv hiuv duqv hmei nzauv jaaix. Njien-youh nyei mienh lueic. Njien-youh haih zoux waaic mienh, haih hoic mienh. Mv baac Yiutai Mienh ninh mbuo haiz kouv taux ndoqv. Mv baac dongh naaiv deix kouv naaiv njaaux ziex nyungc cong-mengh ninh mbuo, njaaux bun ninh mbuo maaih cong-mengh. Nqa'haav hingv mbuo buatc gorngv Yiutai Mienh haih gomv biauv, haih gomv ziex nyungc, dongh waac-hlang nyei gomv fanh taapv ziex nyungc ninh mbuo haih zoux. Weic haaix diuc haih zoux? Weic zuqc ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung ninh mbuo zuqc zoux mv deix gong niaa. Mbuo haiz kouv nyei ziangh hoc nor mbuo haiz jangx naaiv, Tin-Hungh baac baac hoic mbuo nor, mv baac gengh zien Ziouv mbenc ninh mbuo, weic zuqc nqa'haav hingv ninh mbuo ganh zuqc maaih ninh mbuo ganh nyei deic-bung, zuqc maaih ninh mbuo ganh nyei guoqv, maaih ninh mbuo ganh nyei jaa-sic longc. Nyungc-nyungc ninh mbuo zuqc haih zoux. Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem naaiv hoqc zoux gong. Liuz mbuo aengx hnamv taux wuov Mose nyei maengc oc. Dongh ninh cuotv seix daaih ninh nyei maa longc wuov luoqc diqc normh zieqv duqv norm ndaan daaih aengx zorqv wuov ga'ndiev ndau nyei nie-nyouh ba'naaih zung naetv jienv, nzaatv nzaatv jienv bun wuom-bieqc. Ninh nyei maa hnangv daaih nor haih zoux. Ging-Sou gorngv mengh nyei mv zeiz? Yiem naaiv yie douc deix naaiv Ging-Sou bun mbuo muangx. Ninh gorngv, I^yipv Mienh ziouc paaiv gong-bou-bieiv gunv jienv I^saa^laa^en Mienh, aapv ninh mbuo zoux gong kouv. Ninh mbuo ceix Bi^tom caux Laa^maa^setc zoux Faalo Hungh siou ga'naaiv nyei zingh. Naaiv se hoic ninh mbuo ceix ziangh norm nyei zingh wuov nyungc waac. I^yipv Mienh yietc zei zoux hoic, I^saa^laa^en Mienh yietc zei camv jienv faaux, hiaangx jienv cuotv. I^yipv Mienh ziouc gamh nziex haic I^saa^laa^en Mienh, qaqv hoic ninh mbuo zoux gong kouv. I^yipv Mienh hoic I^saa^laa^en Mienh zoux gong kouv bun ninh mbuo maiv benx haaix nyungc maengc aqv. Aapv ninh mbuo zoux nie-zun, naetv nie-zun, yaac hoic ninh mbuo zoux nyungc-nyungc liangx-ndeic gong. Ninh mbuo zuqc hoic zoux gong kouv taux ndoqv. Ni, mbuo mangc gaax, I^yipv Mienh hoic ninh mbuo zoux gong kouv, zoux haaix nyungc gong? Ceix zingh, oix zuqc ciouv nie-zun lo haaix, naetv nie-zun lo haaix, zoux mv deix nie-zun. Hnangv naaic, Mose nyei maa mbuo cingx daaih haih naaic duqv norm ga'naaiv dorh daaih tengx ninh nyei dorn nyei maengc maah. Se gorngv ninh mbuo njien-njien nyei youh nyei yiem, haaix nyungc yaac mv zuqc zoux, gengh hiuv duqv nyanc buoz-njormh, nyanc mingh nziaauc buoz-njormh, mbuo naaiv hnangv nor ninh mv dauh dorn nyei maengc mv haih nonc duqv cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo kouv, mbuo mangc zuqc kouv nyei mienh, mbuo mangc oix zuqc zoux gong kouv nyei mienh. Naaiv nyungc mienh gauh haih zoux gong, gauh haih hnamv, gauh haih fiqv ga'naaiv, gauh hiuv duqv hmei nzauv jaaix. Mv baac dongh njien-njien nyei youh nyei sueih binc maaih ganh hlo daaih naaiv nyungc mienh, se gorngv mv maaih domh mienh nzie, mv maaih muoz-doic tengx, ninh mbuo ganh naanh yiem mv jiex naaiv norm lungh ndiev nyei. Yiutai Mienh hnangv nor, hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc hoic zoux gong. Liuz dongh naaiv deix gong ninh mbuo ziouc haih dorh daaih tengx duqv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo buatc nyei haaix nyungc yaac baac benx jaaix nyei ga'naaiv. Ziex nzunc mbuo hec duqv mangc piex mienh, gorngv doqc mienh, mbuo yaac mv nyaangc mienh. Se gorngv mbuo benx zuqc ndo waac maiv zuqc mienh hoic nyei mienh, mbuo yaac maaih zoux maux nyei hnyouv, mbuo yaac haih mangc piex mienh, haih gorngv doqc mienh. Kouv naanc haih ceix mienh, hoqc zoux gong, hoqc diev ngorc diev kouv, diev ga'naanh, haih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor korv-fiqv, hnangv haaix nor nyanc, hnangv haaix nor yiem cingx daaih yiem duqv jiex, haih siou liouh hiuv duqv ga'naaiv jaaix. Yiutai Mienh se oix zuqc zoux gong kouv haic nyei, benx haaix jangx zoux gau mbuo nyei maengc zungv daaih mv funx maengc aqv nyungc wuov. Mv baac nqa'haav hingv dongh ninh mbuo oix zuqc haih zoux nyei gong ninh mbuo haih zoux nzengc aqv. Ninh mbuo haih zoux zaangc. Ninh mbuo zanc-zanc zoux gong kouv nyei mienh sin zaangc yaac gauh henv, gauh wangc siangx. Zoux gong kouv nyei mienh ninh kouv ninh buoz-njormh mi'aqv. Mv zoux gong nyei mienh kouv liemh bueix bueix mv njormh nyanc nyanc mv njiec. Mbuo gorngv zeiz mv zeiz? Mbuo ganh yaac nziex duqv jiex, mbuo ganh yaac nziex buatc jiex nyei mv bei. Yiem mungv nyei mienh, yiem ndau-baengh nyei mienh, caux wuov yiem mbong nyei mienh, yiem wuov jiex ndeic nyei mienh, mbuo mangc gaax, haaix nyungc mienh gauh henv mbuo mangc daaih. Zeiz nyei lorqc, yiem mbong nyei mienh. Yiem mbong nyei fu'jueiv yaac gauh henv. Haaix zanc yaac miuc-miuc nyei jiuv wuov guatc daax guatc nyei mv baac naaiv nyungc fu'jueiv gauh henv yiem mungv nyei fu'jueiv. Yiem mungv nyei fu'jueiv se haaix zanc yaac yiem wuov laangh nyei dorngx, tiux yaac mv duqv, nyienz yaac mv duqv, domh mienh nzauh heix ninh mbuo laih hlopv, nzauh heix ninh mbuo jiuv mun mv bun ninh mbuo nyienz haaix nyungc. Weic naaiv se gorngv mbuo dorh daaih beiv mangc nor, kouv nyei fu'jueiv maiv nangc duqv njien-youh nyei fu'jueiv gauh henv, gauh maaih banh zeic. Janx caux mienh yaac mv fih hnangv. Mbuo mienh gauh ga'naanh deix, mbuo mienh gauh henv deix, zeiz nyei saah? Daaih dongh wuov deix diqv dien ga'naaiv, ninh mbuo zoux duqv ndongc wuov nyei kouv, ndongc wuov nyei hniev, weic haaix diuc? Weic zuqc faix ziouc domh mienh gorngv, Ov, meih benx sieqv dorn, meih mv dungx bouh, ov, meih faix haic, meih mv dungx zoux. Mv baac mbuo bouh duqv nyei, zoux nyei, heuc mbuo zoux nyei, mv baac mv dungx zoux jiex ndaangc qaqv, aav dangh haih nyanv mbuo naaic hnangv orqc. Zoux bun mbuo gauh henv. Hnangv naaic, Ziouv heuc zoux, Ziouv bun mbuo buangh nyei sic mv zeiz hoic mbuo, se weic bun mbuo duqv longx. Ging-Sou daaih gorngv, nyungc-nyungc sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, Ziouv zoux weic bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv longx, maiv zeiz hoic mbuo nyei maengc. Hnangv naaic meih buangh nyei sic, ih zanc meih zoux jiex haaix nyungc nyei nouv, dongh meih haih noic mv duqv ndutv, gunv zoux gunv kouv, gunv zoux gunv hniev. Mose cuotv seix se doix jienv ndau wuov ninh mbuo nyei fingx yiem wuov mienh nyei deic-bung zoux nouh gauv nyei ziangh hoc, ninh cuotv seix daaih, maengc zungv kaav deix noic mv duqv cuotv daaih, mv baac Tin-Hungh liouh jienv naaiv dauh dorn nyei maengc taux ninh hlo daaih. Ninh hlo daaih ziangh hoc mbuo mangc gaax, ninh hnangv daaih nor hiuv duqv gorngv, mv dauh mienh caux ninh juangc fingx, mv dauh mienh mv zeiz caux ninh juangc fingx. Janx daaih mborqv ninh nyei mienh, ninh zungv qiex jiez, ninh zungv hnyouv mun, ninh diev mangc mv duqv. Ninh cingx daaih oix zuqc mingh tengx. Tengx yaac tengx duqv jiex ndaangc mi'aqv orqc, siangx zorqv mienh mborqv daic mingh bingx jienv biopv. Ninh ganh bingx biopv jienv gaav laaic maiv mienh hiuv. Mv baac da'nyeic hnoi ninh aengx cuotv mingh mangc. Weic haaix diuc ninh cuotv mingh mangc? Weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv ninh ganh nyei juangc fingx nyei mienh, hnamv ninh mbuo lomh nzoih Yiutai nyei mienh. Yiutai Mienh naaic hnamv ninh mbuo nyei buonv-fingx mienh, hnamv ninh mbuo ganh nyei mienh haic. Mv zeiz hnangv mbuo nor, ov, naaic mbuo mienh naaic, ninh gorngv mienh waac, ninh yiem mungv ninh yaac mv mingh caux ninh gorngv waac, mv zeiz. Mose hnamv haic Yiutai Mienh. Ninh cingx daaih cuotv mingh mangc. Cuotv mingh mangc liuz ninh diev maiv duqv. Ninh oix tengx ninh nyei mienh, ninh cingx daaih zorqv wuov dauh janx mborqv daic mingh. Nqa'haav ninh aengx buatc mbuo lomh nzoih juangc fingx nyei mienh aengx mborqv jaax, ninh ziouc mingh mbuox wuov deix. Wuov deix yaac mv mbuoqc ninh. Weic naaiv deix sic ninh cingx daaih oix zuqc biaux maengc. Weic zuqc se gorngv ninh mv biaux, ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei ong se Faalo Hungh, mv zeiz nziaamv-fei nyei ong. Weic zuqc Faalo nyei sieqv dorh ninh daaih zoux dorn hnangv orqc. Hnangv naaic nor ninh hiuv duqv gorngv se gorngv ninh aengx yiem nor, ninh daaih zuqc daic ziangx aqv. Aav dangh Faalo Hungh mv bungx ninh, ninh ziouc ninh ganh biaux maengc. Ninh biaux mingh liuz nzunc aeqv, yiem wuov benx pou-tong nyei mienh, mv zeiz zoux hungh nyei fun, mv zeiz zoux maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh. Mv baac yiem I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc dongh wuov hungh diex maaih nyei, hungh diex hiuv nyei, bun ninh nyei, ninh duqv nzengc daaih. Duqv haaix nyungc? Cong-mengh sou nzaangc lo haaix, gunv guoqv zaangc lo haaix, mangc baeqc fingx lo haaix, deix zungv ninh hiuv nzengc aqv. Mv baac ih zanc mangc gaax ninh nyei maengc, oix zuqc haaix jaax aengx daaux nqaang daaih huotv bieqc lomc mi'aqv nor, mingh taux ganh norm deic-bung yiem wuov tengx mienh goux ba'gi yungh. Yiem hungh dinc cuotv daaih mingh yiem wuov haaix ndeic mangc ba'gi yungh. Mv baac aengx maaih nyungc gong dongh Ziouv mv la'kuqv. Ziouv muangx haiz Yiutai Mienh nyiemv jienv njunh jienv heuc nyei qiex. Ziouv jangx taux ninh nyei laengz ngaengc waac nyei zinh ndaangc nyei waac. Liuz mangc gaax Ziouv aengx hnangv haaix nor zoux. Zuov dieh nzunc mbuo daaih mbuo aengx manc-manc gorngv taux wuov deix jauv borqv jienv mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. O gorx-youz mienh muoz jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix, zungv maaih Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo oix zuqc yietc zungv horpc fiem dongh eix. Mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, maaih deix zungv maaih buatc jiex taux ziangh hoc yietc zungv juangc yiem. O mbuo sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh oix zuqc gamh hnyouv, lomh nzoih mingh zoux leiz-baaix. Maiv dungx lueic bun aapv eix gunv zuqc mbuo, kaux Ziouv nyei qaqv duqv hingh, Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv. Zuqc jorm hnyouv lomh nzoih taaih lungh zaangc Diex, Singx Lingh njiec caux mbuo yiem, mbuo yietc liuz duqv zien baengh orn. Mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, horpc zuqc zoux ei Ging-Sou, Tin-Hungh bun daaih nyei leiz. Maiv dungx benx beiv zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, zoux nyungc oix zuqc hnyouv zingx bun Tin-Hungh a'hneiv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.